Andigcinele umama wam. And into bendifuna uyicela kuNkulunkulu, and wakuthiwe cela kuye uzawunikwa. Ndifuna ukucela kuye ke uba hayi, ndicela sincede, liyaphalala ilizwe, yaphela ulutsha. Into amazwi endifuna uwakhupha mna yokuba guys, xa navumela uSathana adlale ngani. Sathane unamaqhinga amaninzi. Sathane anomgqini, uSathane namaqhinga amaninzi. USathane sanomvumela adlale ngani. Uza kuqhatha ngeetshomi uSathane, nxa uyazithanda iitshomi. Sanuyivumela loo nto guys, masimthembeni ophezulu. Uyaphila, akaphili ngokwenyama, uphila ngokomoya ngaphakathi emntwini. Ndiyabava abantu besithi uThixo ngumntu ophilayo, asuka akaphili. Uyaphila laa mntu ngaphakathi, qha wena unombona uba uyaphila laa mntu. Ndithathe eli thuba ukuba ndibulele kumama osincedayo asivulele icawe ngoLwesithathu. And ke bendicela mama uba qho ngoLwesithathu xa ungekafiki, ndicela uyivula ngokwam icawe mama, ndicela uyivula ngokwam icawe.